pozdrav svima! Danas mijenjamo na Citroen Xari 1.4 HDI cijev od turbine. Znači cijev je tu pukla, neko je tu već improvizirao sa PVC šelnama, je on to malo nešto prekrpao, tek toliko da drži. Pa evo, krenimo. Znači, skidamo poklopac da lakše dođemo do cijevi. Znači, prvo što ćemo uraditi je skinuti ovu šelnu. Auto je iz 2004. godine, ima nekih 170-80 tisuća. Jednostavno te gumene stvari, gumene cijevi s vremenom i strunu popuste, ispucaju i to je normalno. Sad ćemo ovu, samo da namjestimo kameru. Da vidimo kako se ova šelna vadi. Trebamo malo tanji šrafciger. Imamo tanji šrafciger. Sad ćemo i to tako. Evo. Popustila je, pošto je ovo šelna dosta komplicirana za opet staviti. Stavit ćemo novu na vijak, jednostavno. Evo. Da mi još ovo iščupamo cijev van i ovdje van. Evo, to je to. To je to. Gledajte, ovdje je cijev bila sva upucana na ovom spoju. Sve je to. Da, sad ćemo staviti novu. Evo, imamo krpu i sve dobro obrišemo. Kad imamo pristup, obrišemo malo i motorni prostor. I idemo. Stavljamo manji dio unutra. Stavljamo veći dio. Ima ovaj zubić gdje nasjeda, znači da bude ravno. Stavljamo ovaj za odušak. To je isto. Tako i možemo stegnuti. Ovako šelnu. Tako. Znači, ovdje je mjerač protoka zraka, ovdje je filter zraka, znači kroz filter u turbinu uđe zrak i ta cijev je pukla i vuklo je falš zrak. Evo sad ćemo još ovu cijev, ovu šelnu
pritegnuti da to bude na mjesti, da se to ne miče. I auto će odmah bolje raditi. I pritegnuto sve. Ovdje je pipac puknut. I za kraj još samo stavimo zaštitnu plastiku. Evo, to je to, sjelo na mjesto. I evo ga, zamijenili smo cijev u roku 2-3 minute, 5 minuta maksimum. Ništa teško, sve možete sami kod kuće. Malo pogledajte oko motora, znači sve te nekakve sitnice, sve si možete sami pritegnuti, pošrafiti, ne treba vam majstor. Malo se informirate preko interneta i nema problema. Ljudi, hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako imate kakvih dodatnih pitanja, ovdje sam, slobodno pišite u komentare. Ako vam se svidio video, lajkajte, šerajte i naravno pretplatite se ko još nije. Do idući put. Ćao, bok!